Patumi a video along abang nanglitum theklongpo tahai lo, kosonsi Aadhaar card pen voter ID kelink nangji ma labangke. Lapen laso video kelang pen penang an abangphu abangphi atum abangke kelink, link-etpo tahai lo. Link-et puvoiphit sitame nanglitum laso status abangke reject ma mate accept ma laso aputhak abang nanglitum chechinine det ta thek. Lasi neli puthot neli video ako semar thulo. Nanglitum laso video kelang pen nanglitum methang abangke chelang thekpo je Aadhaar card pen voter ID abang link-etlo ma link lelang ma, mate accept ma reject ma, laso aputhak abang nanglitum laso video along thekpon long ikpo. Lapen aphrangsi neli men lake Avinash Teron. Lapen non kelangbom labangso channel lake Karbi Teach 2.0 YouTube channel. Lapen non laso channel along jongsi komatne abangphu abangphi nangkanghumri akimi lang pulote nanglitum a subscribe pu tok dui, laso adim nanglitum ber ik det non. Lapen adunghet bell arjan ta dui, dak nanglitum ber ik det non. Lalo pulote mo non phit neli kaprek kaprek update le van sitame nanglitum a mobile along nangle daprang mate nanglitum kelang long daprang aphan lo. Lapen choningrilo kadokave aphan ta video kecheng pen kejut an kelang thori aphansi choningri iklo. Jongsi nanglitum video angbong malom jongsi skip pen kelanglo pulote nanglitum laso process abangke chini ik-edet ta thekji, lapen klardak alam chininedet ta thekji. Lasi praderdepin pen kaike ason la intro abang langpon iklonang, intro langdet pen le video chengponlonang. Lapen eson alam nanglitum laso video kelang pen jongsi ning sam pulote nanglitum like, comment labang nanglitumsi chini iklo. Lahai kipi aphan abang nanglitum tingnene pin pen pinon. Lapen video ta nanglitum ko-an ma share un, share iknon. Tangte video arlo le chethanponlonang. Lapen nanglitum theklongji la screen along. Laso a website along nanglitum ako vangthu nangpo, patumi nanglitum dak pen kelink nangji pu a website along pen nvsp.in laso a website along. Mate laso a portal along, laso video description along sitame link abang long ikpo. Dak pen le nanglitum ber ikphit ta chok iklo. Lapen choningri alam abang lapu helo kadokave aphan ta nanglitum video kecheng pen kejut an kelang thori aphansi choningri iklo. Jongsi video than chechet pen skip pet det pen kelang pulote nanglitum a process abang mate klardak pen chini ik-edet ta thekji. Lasi kadokave aphan ta choningrilo nanglitum video kelang thori aphansi choningri iklo. Lapen laso video ta lang mesen pulote nanglitum share iknon. Lapen Karbi Anglong adang arat atum anta pachini iknang lapen palink dunlonang. Pulote patumi sitame a video along sitame neli abang pule thotlo. Mo ke ephrang kevangji abangke jongsi Aadhaar card pen voter ID link ave pulote voter ID pen ingthan amen abangke ingthan pet tahai mate pavir chok tahai pusi birta abangke kelong. Lasi prapjin pen langponlonang status abangke, patumi ke neli dak nanglitum aphan nangpaklang long ke apply mate kelink abangphi aphan langpilonang status abang koson ma, ne accept-etlo ma mate reject-etlo ma labangke kachini nangji abang ta kenangsotlo. Lapen kosonsi nanglitum kelink nangji ma labangke nanglitum laso video langle lang pulote laso video description along sitame link abang longpo lapen nanglitum la I button along sitame dak link longji dak bernoi, lalo pulote nanglitum chini ikpo kosonsi kelink nangji ma laso process abangke neli paklang ik-etlo. Lapen jongsi nanglitum along la login ID haihui avelang pulote nanglitum dak pen register iknon. Login lapen register pu dui labang ta neli upload-etlo kosonsi laso dak register nangji ma laso a portal along mate laso a website along labang ta neli paklang ik-etlo. Lasi nanglitum langdam iknon, video ka-upload tang neli dopik anlo, video 200 an soselo neli ka-upload, lasi nanglitum check damnon, dak long ikpo. Lasi prapjin pen status kelangji aphan le chethanponlonang. Status kelangji pulote nanglitum laso website along vang ik nangpo, vangdet pen nanglitum aber theklongji mate aber dam nangpo nanglitum athengno. Neli dak desktop site mate desktop mode abang neli dak bi kokpo, nanglitum nanglangdun iknon. Jongsi nanglitum Chrome pensi dam pulote la thai arjan ason dei la erchot abang lapu akung ar-e anat anat. Laso adim nanglitum ber iknon. Dak ber ikdet pen aber vang-iknon. La desktop site theklongji. Laso adim nanglitum ber-iknon. Dak ber-iklote nanglitum la laptop along details mate screen ason nanglitum dak thekpon longpo. Mate picture abang dak aso thaipo, nanglitum lapu zoom ta vungme mate pabimelo. Lapen det nanglitum thekpon longji, la aber si nanglitum theklongji track status, application status, laso adim nanglitum ber-ik nangpo. Laso adim. Laso adim ber-ikdet pen nanglitum dak online application status pu theklongji nanglitum. Laso adim ho. Lapen enter reference ID. Patumi nanglitum ka-apply ahut la reference ID abang longji, nanglitum apply tangdet pen mate submit det pen nanglitum long longji a-number OPF pu sita lason dodo kecheng ahut, laso number abangke nanglitum ladak ber-ik nangpo. Lasi prapjin pen berlonang number abang, number berdet pen aphi aphrang a-process neli nangpaklangpon thu-ikpo. Lapen neli dak number abang ber-ik-etlo, nanglitum aphan nangpaklangpon-ik-edetlo la number abangke, lapen nanglitum dak theklongji. La track status pu doji, laso adim nanglitum ber-ik nangpo. Dak berdet pen lason loading po, lapen dak status nanglitum theklongji submitted mate submit-etlo. Lapen anta la application abang non anta pending lang. Jongsi reject pulote nanglitum laso adim abang red mate ake-er pensi lason theklongji, nanglitum la clear ketheklong long ason, laso adim abang nanglitum red mate ake-er pensi theklongpo jongsi nang reject pulote. Lapen jongsi accept-etlo pulote, link tang-etlo pulote nanglitum dak lason green a-color mate a-clear nanglitum laso box arlo thekpon long-ikji. Laso adim nanglitum green color abang thekpon long-ikji. Dak kedo asonthotsi laso adim ta nanglitum accept-etlo pulote do-ikpo, lapen reject pulote nanglitum red color-ri mate ake-er-ri. Lapen application details abang nanglitum la form details abang dak aber abang nanglitum dak details dopo, komat abangphu abangphi aphansi nanglitum la kelink pima, laso details abang dak nanglitum theklong lapo, nanglitum chelang thumelo. Lahelo a-process abang pini a-video along abang la-ansi neli nangthan ponchotpo. Lapen aphrang abang neli nangpaklangpon pedetpo mate la-anchotlo. Lasi nanglitum video kelang pen jongsi, laso video kelang pen jongsi ning sam pulote nanglitum labangso channel along ta akimi lang pulote nanglitum subscribe-iknon. Lapen adunghet bell arjan ta doji, dak nanglitum ber-ikdetnon, lalo pulote mo nanglitum update abangke long-ikvoipo. Laphan chotlo, lapen mo next video along abangke hem isi aphan ta kosonsi kelink pima laso process abang neli nanglitum aphan nangthanpon-ikpo mate nangpaklangpon-ikpo. Jo lahelo. Lapen laso video kelang pen nanglitum ta asap asap abang thek-ikpo mate chini-ikpo pusi ning thelo, lapen lason application status kelang ahutsi pini kasiksak do nanglitum kethekthe do pulote neliphan nang contact-iknon WhatsApp along tame, lapen direct nang call sitame neli kaiketa nangkerapdunji aphansi neli bor-i-ikpo. Tangte pini a-video along abang la-ansi ington jokjedetpo, lapen mo kaprek video along le chetongthu nang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.